Txiv ntxawm ntawd tseem nyob tsev los? Nyob tsev txiv me. Nyob tsev os. Nyob tsev os. Es nej pw xwb, pw hauv tsev xwb. Cov me nyuam na. Nej lub tsev zoo nyob xwb. Phaj ntim tej ho nws xwb. Tus twg yuav lub thoob ntawd tuaj rau koj? Puas yuav pub koj? Puas tseem muaj ntsiab noj? Lawv yuav tuaj pub cas? Tus twg yuav tuaj? Koj pheej los? Ib txwm nej nyob ne los koj nyuam qhuav khiav tiag los? Ib txwm nyob. Nej muaj tsawg tus kwv tij li? Peb muaj plaub tus. Lawv puav leej nyob hov ne tiag los? Ib txwm nej los raug qhov teb chaws los nej khiav yav noj vaj los? Ib txwm los, ib txwm los pem ub los, thaum ntej cov laus los pem ub. Koj puas muaj teb tej nrog lawv ua ntau los? Tsis muaj teb na. Tsis muaj teb os. Koj lub tsev ne phem heev os. Qaib npua tej koj puas muaj koj nyuj tej hab? Tsis muaj kiag. Nkauj zaum ntawd mas nkauj nyob twg tuaj? Koj puas tau ntseeg Tswv Ntuj os nkauj? Koj ntseeg lawm? Koj nyuam qhuav ntseeg los txiv me? Nkauj ntawd na? Ntseeg ntxov los? Nej puas mus pe hawm tej thiab? Nej pe hawm qhov twg? Nej nyob tod, nyob tom ni? Nej puas nyob tod ob lub tsev, meb puas tom qab ke? Tuaj wb yuav hu rau koj tab wb hu tsis tau. Koj puas muaj teem thiab os? Koj los nqa ob pab cas mus noj, pab neb leeg pob. Luam ib tug tus meb tau ib pob. Nej ho ne puas muaj neeg qhia me nyuam yos rau nej kawm Vaj Lug Kub? Muaj thiab muaj mas. Tas lawv tuaj ib co mus tod lawm. Tus twg tuaj? Tus twg tuaj mus dab tsi lawm? Tej nplej qhov na cas? Tej nplej nyob twg? Tod lawv puas tau muaj neeg ntseeg los? Tus tsis yog peb cov qhov no los yog cov ua khaub lig los? Tod los yog cov khaub lig liab. Tod wb tuaj yuav toob xib yuav txhuv. Txiv ntxawm, piv xam koj lub tsev ne yog yus ua dua ne yus puas ua tau? Yuav ua li cas? Tus twg pab? Xib hwb. Lawv pab ua ne tau. Xib hwb Tsav Fwj. Tsab, tsab, Tsab Fwj puas yog xwb Tsab Fwj? Tais tuaj. Xib Tsab Fwj tias nws ua ib lub tsev rau koj no los? Tus niam pog ntawd puas tus tsis tau ntseeg nyob hauv ne? Tus pog ntawd na. Puas tau ntseeg? Tus no yog koj niam na los? Ua lub tsev los nag li xaus xaus nag li puas nyob tau os? Cov khaub ncaws thaum wb nqa tuaj puas tseem nyob? Coj los hnav txhob muab pauv lwj pauv liam txhob muab muag. Koj puas tseem haus cawv? Tsis haus los? Nws koj tsis haus cawv lawm los? Txhob haus cawv. Thab haus. Txhob haus cawv os. Saib nws lub tsev zoo nyob li ntawd xwb. Zoo nyob no xwb nws. Luaj nyob xwb nws. Lub tsev me ua luaj li. Nej saib nws los ntseeg Vajtswv lawm ib lub luaj nyuag xwb nws. Ces phab no kuj tos li tag. Txom nyem tshaj plaws, poj niam khiav lawm no, sim yuav mus nrog nws tham seb yog ua cas khiav. Rau qhov no ces deb heev, txoj kev me me puag tuaj puag tim lub hav tsuas no tuaj. Txoj kev loj ces tuaj txog puag tom lub hav tsuas no xwb nws. Puag tom lub hav tsuas no ces txoj kev me los rau qhov no ces xyov yuav ua li cas pab tau lub tsev thiab lauj. Lub zoo nyob no xwb. Cas koj ho tho qhov no os? Cov nyuag twj tag cov no, cov no lawv yuav tuaj xwb los koj yuav koj los? Lawv yuav tuaj pub xwb. Nab txhuv lawv yuav tuaj hab? Nej tsib tug. Ua puas ua mov tej me ntsis los tsis ua, koj puas ua teb os? Tsis ua ntag, tsis ua nyuag ntsiav ntag. Koj hu li cas, koj npe hu cas? Tswv Yeeb. Tswv Yeeb lub tsev zoo no xwb nawb. Ua yog hais tias piv xam li yuav ua tsev no koj yuav ua li cas? Los koj tsis ua los nyob lub qhov xwb os? Koj puas xav ua dua lawm lam nyob lub qhov no? Xav ua los. Ces lub tsev nyob li no xwb. Ua yuav ua no yuav ua li cas? Txhom ncej li xwb los? Ua xi mooj. Ua xi mooj nyob cas cov niag av pob zeb tej ris khwv khwv ne ris tsis tau los hauv ne. Tsis muaj pob zeb ne yuav ua cas? Ua ncej ne, ncej ntoo coj los txhom ne puas muaj? Tsis muaj ntoo ntag. Pob zeb tsam deb deb lawv tsis em los ne. Ces koj xav yuav ua li cas? Ua poj niam ua cas khiav? Sim ceg nws khiav mus rau Suav teb lawm puas yog? Khiav mus neej tsa nyob twg? Loos Huj, Nyiv puas ntsem nyob tod? Nyiv poj niam nyob tom Loos Huj los, los mus rau Suav teb los? Nyiv poj niam nyob tom neej tsa tod. Ua poj niam ho tsis los? Tshuav cov me nyuam me me li no ne, tso rau koj tas tas. Tso tsawg tus na? Tso plaub tug me nyuam nrog koj nyob luaj li cas ni? Ces Nyiv tso cov me nyuam nrog koj nyob tas tas. Ua neb nrauj tau, neb sim nrauj tau? Ua ntawv nrauj tau? Tsis muaj ntawv nrauj, ces khiav xwb. Ua cas tsis mus tos? Khiav tau ib xyoos lawm. Ua nej tsis muaj vij tsam los? Tsis muaj vij tsam vov yoov los? Ces cia li pw li xwb ntag. Cia li pua pw hauv tej xwb ntag. Nyob tsam muaj yoov tom tom ne. Rho tes lawv xwb na, muab tes raws yoov xwb ntag. Ua li, muab tes nplawm yoov xwb. Cov me nyuam nej pw liab qab xwb na puas yog? Mus tus pom koj liab qab xwb ne. Tsam yoov tom tom, tsam yoov tom tom heev ne. Pw nws tom nws ntag. Ua cas koj ho tsis muaj liaj teb los ua cas? Ob thooj noob xwb. Nyob nws yog koj mus coj niam ntxawm rov qab los ne koj puas coj? Ib huam tas peb cov los ntseeg Tswv no mas kuv ib yam li Tswv Yexus nws tias nws los nrhiav cov txom nyem thiab cov tso teeb meem ntej xwb. Peb cov los ntseeg Tswv no mas yeej txom nyem xwb, yog cov niam tias muaj muaj ib yam li xwb, tsam nws tuaj peb tham tham peb cov los ntseeg no ces puav leej yog cov txom nyem thiab yog cov tias raug mob raug nkeeg, ib yam li nws tag txoj hau kev yus tsis paub pab lawm ces hnov txog txoj moo zoo no ces peb cia li los ntseeg Tswv tas ne. Peb cov los ntseeg Tswv mas tsis yog tias zoo zoo li zaum no peb los ntseeg os, yeej tsis tau paub txog txoj kev ntseeg. Yus sim ntseeg mas zoo yus thiaj paub txog.